le tua mai le vavau lava oe se i o atu lava le whavavau. Le tua Abrahamo, le tua Isaako, le tua Iakopo. Le tua foi o lo mātou au auna iai ma mātou muli ai. Le fiafi ta mai whaftai atu o mātou loto ma o mātou langa ia te oe. Ona ua i o folene yaso ina ua pō a lo whapena lava ona tō maulo uanga le leilunga ia i mātou. Le ngata foi le atua ia i mātou ngā lulua le nia fiafi. Ia, ai mai se foi tio mātou o tunu. Ia le teletonunga le atua ia o lo whapena ona maua le soifua lau le lei ono le anga le lei o lau o fio. Loa lofa le ta mai le mawhaiona whatua o ia loa lofa. E le mawhaifu ona mātou suia. I se mātou wanga ma se mātou a mio e whai le atua. Awa o e lava o le atua o le alofa lava ia. Whaftai le atua, i lo wanga le lei lau whanau o e fo isa. Whea ngai ai ma tiute ma whaiva ma ngā luenga le nei aso le malamalamo o tuana i atu. Whaftai, o ma whaiona e te ina mai lantou o lantou whale ma ainga le atua. Maua le mawhitanga matango fie. Ia ma ainga ma whanau le atua. Ai vi i ai lau fio whaftai lau wanga le lei ma se foi le atua ia le aso foi ana nafi sa whapena ona whia ngai foi sio mātou o tuno ma tāpua inga ma sauninga e mesi o le tāua o le mātou whamana tuina o le aso sa e malanga whatupu tua i tutono i Jerusalema le atua o le aso sa o lau pama o whamana tu le ngata o i mātou o tangata taritonu ma whatu tua e mesi o le lalolangi ato o e lantou te mātitau matali tonu ia te oilo mātou utua. Whaftai, ne lie mātou iel neiva yaso, se ba yaso taua ilo mātou ola whatu utua te ma. Ia, te talo lava i lau fio ia ngalelei. Ia sao mauli fo ili whainga malanga sio mātou utunu. Ile neiva yaso. Mo au muli au lau fio le tua iso se mea. Mea malabo e fufueina le ngata o ainga. Whala pututonga e mese foio e kale sia le tua mo le mātou wanga atu. O le whamana tuina, o le aso na e maliu ai, ma whatau nuu ai, le whaoletanga mō le tangata. Ia mese fo le mātou whamana tuina, o le aso na e to soifua manu malo ma iai le tunga maumu le oti. Tuina atu nei porkalame le nei e fiafi o a ao te ma, palango lango le mana o lau whaunga, mese o lo nganga pa ia. I leo le malosi, e leo le fita, ai o le nganga o lau fio mātou te whalango lango ai. Whaunga aina fo yo ma, i ma ua le tuo ni me whainga aluenga. Whapena ona alaba atu ilo whina ngalo le ne fiafi, whamanuia le whafonga lo watunu. Ia maise i mātou umala whamunia foi le tio Samoa, maise foi le usu ia saulo whenga i me tiuto le ne fiafi. Ia iu mea umala vai lo vi inga tama, ono lo suafa Yesua wala au atu ai. Amene. Amene. Ia, whaafilo iatu ma whaatalo whatu foi le ne fiafi le. Pa i o sio tātou watunu, mai lava i maunga te tele ma maunga mōlurunga ia, si o lava i tātou walo ma whanau le ne fiafi, a ma lo le wholau manui o le tātou utunu, i ele teritonunga ia o lo whapena ona mōlunga le oino le masina le soifua o le tātou utunu, e maise ne o tātou tua a mātutua, ia lava le ali i le soifua o lo whapena ona fua ia tu le atua ia tu tau. Talo fatua i whawhelo i atu le tātou porkalame le tutu le Upega ile Loloto le ne fiafi. Ia me te foi au nā le atua o lo whapena ona. Whawhali tulu ia i so se tovine ma so se whatawhai taulanga. Ia wala wale atina ino le whinangalo le atua o le tātou le mtawhaioi. I o le tātou whausia whatasi o le malo le atua. Whawhelo atua le ne fiafi le swafo le tātou li i mo le tātou whaola. Talo whatawhoi i le sunga ya saulo fa pena foi ona matou nga lui fa tasi ne fiafi wal fa tau no le porkalame ya tato porkalame masani e piona masani ya sulu te tasi ya le wa masa wal me foi male sunga le ona le tua sunga ya poni fonti ya awal fa tau tino foi porkalame ne fiafi fa talo fa tau le sunga fa nga fonti ne fiafi malo so fu malo foi le lange mai lo sunga fa nga talo fa lo sunga le whawhenga, pasta tuilangi, a talofa tuile, pa ia fo Samoa, le fiafi, tātou mawhtanga masani, tutu, le Upega ile Loloto pēnu masani. Iai, ia via le tua, malo lawar soifu, maua malo langi mama,
malo ia o te lua le feo masangi anga feo masangi lo so fu ele sai o le aso fuai ia malo o le aso malolo le aso se vali mo ko langa vo te le tau samia bangi fa nganga sa mo le sa io ka ko wa ko ngo kasi me o na fa malo sking o ele me mo war ko le ele fa kasi ia mo le aulo le wa sa nga lue ia ele tu me si li fa tai le tu le o mo ne ia no te fa tau no fo tanto po kala melo sunga fa fenga ya o te lo le ngai la ngute la ba mal va so lenten ya o te lo o manga sa no fo tanto tu no po kala melo ngai fia fia ma ne lo sa no i po la tanto po kala melo fia fa fo fo tanto tu no o mikasa o amata ile va so lenten ne ke lo la salo pe uma va so lua le la tatel no pe on fa fo fo ima fa lo le malo le tu no tatel no ile fo ile palema ia po le la pama fo ia a me se vol va ia so pa ia po le va ia so poponga the passion week le na mata me na fi ia te lola ai longa lava nei aso itasi tel no wa ai longa ata o tu ile aso lo no mai le le aso na mali wai ia ngata fo le aso tu Yesu ia lava va ia fo ile ngaso longa me le fi malta po clamela zunga tuila ia ai mana i fo le aso o le pe on sisi la male malo le tunu e pe e fo la kala e ia kuila la e pe kaupa ia ki le fo ko fo i mai ile a fo il fainga ai o le mela sa ia o le ia sa la tu fo il fainga fo il sauninga ma fa pa ia fo ia le el tusi le onga le fo inga luaisi o ainga tina ia lola ia i life in Lesson Park ese fo le mana ia por kala mea sia vanga o le fa e no tusi tu fa tasi matonga ia o tusi ale o tonga ia fa tonga ia tusi ala Samoa ia e fa Samoa ai sel man ia o le creative male fo le le ngaruenga ana ita miti wa to miti tusi ne so sani fa ia o ne la sa ia nei ia o le tau samia fa ai ia lo so ngatu o le tau samia o la walo le la pi fo ringa mai fo le pe kausela le kiki okay lo e pe la fa ma fa kia ele fia nga le si ko le lo le al manga yo le o lo la e nga fa fa pe ki sama ma ma of ma sa o mo meio me alo fa ele ka idua me alo fa pe mai ka loku e kasia e salva lo langule via le tu le via fia Samoa lo fa fonga o le via fia na wa forse foi la ona le tua e le via fia la tatu o lo tatu mata upu o le tau i o le nei vai aso tatu o il tatu so volinga lo so mutu lang ya wa o aso tau nei ya tatu le o ke shano aso facto nei o aso failongina pe o la sonu fana o Yesu ia le vai taimi nei o le tu Yesu malona maliu se o lona tu ia fa solo tu ia ngal tele o aso failongina o le tatu ka le na fa cristiano o le nei o le vai aso le nei ma le aso na nafi o se aso ese le tau o tele tanga te cristiano ma ela te tonunga o no le wa mata na nafi ia le vai aso le o le vai aso e fa ingoa o le vai aso pa ia the Holy Week ia po le Passion Week e ngano fa Britania o lo winga o taimi wa mata ai ia Yesu e ui atu iona puapuanga o le aso la na fi no so tu like o se aso ta hoteli o le aso e pe vava ai tanga ta Cristiano o malaba ele fainga malanga le a Yesu na sau na mata mai pe ke fake ele ai le ana malolo ai tuli lana au so to lua e mai le asini o i le ana mata mai ele malanga Yesu ma ngai mai e tonu o Jerusalema e fa ingoina la o Cristiano le a fainga malanga o le fainga malanga e sau e urufale o se urufale manu malo fa Britania a triumphant entry of Jesus into Jerusalem. Le la fa ingoa e tato ole Palm Sunday po le aso sa le laupama ia ona o la au ia o la pama ia na ia lo fa ingoa me le Cristiano ole aso sa ole laupama ole au tu wa ia ole aso lea ole aso
o le ulu fale manu malo Yesu i le a mataina matauliela o le ulu fale Yesu o le a mata ona puapuanga ai whaingoina o se ulu fale manu malo ia wa tatou vavaina iai i le mafuaanga wa lai ona tatou whaatauina e tatou kirisiano le aso salea o le aso sa wa leva ona whaatali ele au iutaia tu ia la tatou kirisiano la usung tu langia wa tatou ia fta amata le teimi o le Pentecost tatou sauninga au tangata Israel ya me se foi la au sauta le Judaism po lo iutaia wa leva ona whaatali tangata iutaia tangata Israel 520 BC na perifeta ina ai le perifeta o Sakaria iva lona fai upu iva na valo ia ai le perifeta le aso sa ia masalo pia mana ia el faima ma fai tau ala sungutu langi po ia o el ta Sakaria na iva lona fai upu iva ia famal mole la kese le tau ala fafonga mai a Samoa tato fai tau ina ole maulea ia matua fia o ele tama fina Siona. Ia langa fia o ele tama fina Yerusalema. Fauta o le ahalu watu lo tupu ia te oe. O ia o le ami o tonu ma le faola. E anga malu o ia o lo ti ele asini o le tama i asini foi. Mana ia tele. Lela wala talata i sauninga fo ie o le sauninga mua a tangata Israelu whamana tuina o le tausanga. O le sauninga o le Paseka. Ia na so o tuailea maisi sauninga la iti e pe o le falawa e le whawheteina me whapena ma le areto e le whawheteina o le aso la lea o le aso sa lea po le aso sa e luma mai o le aso whareile lea na maliu wai Yesu o le aso sa muli lea na amatai o na aluatu Yesu malana whainga malanga i tutonu Yerusalema wa ia silfia lea Yesu wa o mai ia ona taimi mulmuli taimi o le a mata ona puapuanga ai whai i lona maliu mo tangata ngasala lea lau ta ua le atu o le malanga Yesu mo no so mai petania i le mea sa ui e tuai mai le fale o la salo mo ntu vafini na o lo i le aile wa pea ma le lua mai la wala talata atuanga i Yerusalema. Tuli lo Yesu e on so e mai ele. Si au mai le tamai asini. Ave mai Yesu, au mai ai ma le asini le tina o le asini le titi. A mai fatas. E fo la le fi au taua, te loi umistei mi famtalai le mea na mana ongo Yesu e au mai uma le lua. Ai na mai ai au mai ngā tamai asini fa mai e lei nofo pe titi e ai se tangata le asini le titi le le tamai ma o se awala maua lalo o se awala na faalia i le aso lea o le meta awotu i langi i le aso lea o le aso lea na faailoa ai le Mesia o tangata Israelu e le ngata la o tangata Israelu o le lalo langi atoa e la vea i foila ma tātou tangata nu ese po tangata kirisiano. E ui o Israelu na whaatau ina ia ile perofitanga lea ia i lātou i le aso lea len whaitau ina sunga tuilangi. I le aso lea e te atuai i le tupu i le tamai asini i tutonu i Jerusalema whamai o tō fia let's be joyful ia mautou wawai o le ati te atu lea la u whaatau nu ina tonu ai i le aso sa lea ma o le aso foi lea sa whaailoa ai o Yesu o ia lea o le Mesia o tangata Israelu lea o lo lātou whaatalia lea o lo lātou whaatali ai la hai whaatali e o maltaimi la hai whaatali o levan sau whana huma il whaleo manu le talia ia matua e ai Yesu o i taimi o whailanga ministry o matau sanga i toru leo o le taimi o la maliu ai toi whaailoa tu fo i Yesu o leo le Mesia le ntou te e lo whanau mai leo o whaailoa ma o whaatau nu uina ia valo anga po perfetanga a tau perfecta lea tau te whaatali ai o ulale nei ia ulufale atu role asini anga e tutonu ole
o le foi le malu o le mela e se le tau o le sunga tuilangi o le au tango e fai tau o na fai mai lo le o sau nonga awa o le si le a event po le si le a foi le sau ninga lo sunga tuilangi e o malava i tu tonu o evangelia e fa e lo ai le tau o tele e o lava foi il tu se ione ele iai foi ele sinopotika ia po le sinopi e pe ona tu si foi e tonu e o tu se ione o la foi e record e ione e wina popo a la foi e mai e ione e fa tau mai e ione le tau tele o le event lea po le mele na tupu o le tu si la ma record lo na mtau po sumaltasi ma record sumaltasi le o fai tau atu sa no atu ai le o tuilangi e fa pelo no fai tau wina fai mo o sumaltasi ua fa'ala talata atu i latou Ierusalema wo i pete fake ma petania mai petania i le maunga o olive ona awina atu lea e ia o na so e to lua ua fa'ape atu fo ia te la ua o ia o lua i lea ai lua te lumanai a o iai lua te maua loa le te mai asini o lo onotia e le ai se tangata na ti e iai lua te talaina mai ma au mai a fai fo ia fai ane se tasi atu o lua sa le mea lua te fai e le mea ia o lua fai atu e mana o iei le li ona tu ina mai lo lea e ia ona o ile o ila ua maua le tamai a sini o notia i le fai tutoa i fafo i le fitaula ingo ala ona la te tala lea ona fai ane lea o ila o isi o e na tutu ai sa le mea lua te tala i le tamai a sini ona la fai atu lea ia te ila tau pei ona poloa i mai e Yesu ona la tau tu ina mai lea ia te ila le a sini lea ona la te ina mai lea o le tamai asini a Yesu ua lafo fo i o la ua ofu i ona lunga i lunga o tamai asini ona ti e ai lea o ia po Yesu fai pue van e to tele o la tau fo fola ina o la tau ofu le ala a uisi o la tau ta i fo la au ma fola i le ala ua ala langa fo i ena mua mai ena muli ua fa pea o sana ia manuia le fio mai i le suafa le ali ia manuia le malo lo tātou tamā o tā vita. E o mai i le swafa ale ali. O sana i mea upito lunga. Wa o Yesu i Jerusalema. Ona maliu ane lea i le malu ua sila solo i mea uma. Wa o i le fiafi. Ona maliu ane lea o iei petania. Fatasi ma le toa tino ngafolu ma le toa lua. Malo whaftai lausunga pasta le wo. Matango fia fo le sanga o tato por kalame le fiafi e moni lava le saunoanga ile taua te le ngata ole asa na file sa tato fa na tu fo ile ia ole fa ngoi tato le sala pa me manga ile winga tonu na ole lu fale manu malo Yesu tonu Jerusalem ile pasta o te pa tu e pena e sauno fo e tofu pie o mea lava le talanoa mai ia o lo te whawanga tu sia luka e fo ile ia winga loto mea ia pe fo ile ane saunoa fo ile asingi le ale tia de tina o le tamai asini ai se i fatso manatu le tulanga le fo ile tatonunga le Yesu na fai ono so ia tolu fo ile o tangata mai a fa pelu ki aku lute le asini le no ele to la ingoa ro ko tala mai le asini a fai ane le tangata e unga le asini o ka po feka kala ile asini pa ora tala fai o mana ile li sa o kilo pe si kala mai fu sa va pe ta unga ma se tala tangata le unga le asini wa mol io po ile te foi la ngona falta awanga se upumoni lavanga fa pe matolio la sinye le fa nganga kamano ele fa nganga le ono la sinye la sinye le wol watu lo li et tala mai la sinye ana nga fesili lo ta malo po feme abela nga sinye mai tala la wodi e mo na o ele o mo lo nga full stop ele ma se kala kamano ko fa so lo winga fo ile pe nga sa no e winga e winga loto fo ile mfainga pa life fo yo tatu tangata I think le si me manga ia le i la fai tau i la sunga poni ole ino le upule le sa no to Yesu ya of course Yesu sa no to le mana el watu mal pule le authority fo ile la ngona le tangata
a sau no lo Yesu e la ngona tangata lava po ia tangata ia po la foi le ma ele nga o le te malo po le apis tangata foi le maka mata funga le nga me fa ia because la ngol upule lo tu pe el watu male mana la authority pe o pinga o fa ta pesol nga fa pe o sa mo nga sini le o wala e mamu ase se o la dia mo ni upule la o mai ko kuli nga kama fa ko foi le e pe o le ku nga funga ti lo ia ile sauna nga mo tanto ti lo ile ia Yesu mataulia o le sime manga ia la foi tau la sunga poni le ile tala le kusa o Yesu ai ia o me ia o fanga yo inga uma meia ele fanga yo inga nisi ele o ia lava le fanga yo ia meia Yesu le o fatonunga so o ile o declare ya Yesu o ia o le tup he declare himself that he is the king so lo winga honga le mamtalanga ia ona o le sime o tilo o ia o lai sila fiele le ia Yesu o le bayasore o le o saunga tu mole taimo le sato so langa ke sila fiele le ia o mafau la va pe makaulio langa malanga ngulu fale tono Jerusalem ngulu fale ia tawa tu tangata yuta ia matangata Israel o ia le tupu I am your king declare fa penga afainga le kar kongur ke ming fanga uma yai but now o malanga o ile malanga fa tupu le tau tu tangata Israel o une o le tupu o winga la utala vole metaulia foi la sunga pasta o le taimile o la pule Roma le ama ko la Roma le manga yesi sikupu o ke minga le ko inga le kaisala le winga le tala foi le ile tele il saunanga ya Yesu lo tau atu ia fai loa tu tangata Israel o yor tupu o leo o me foi lo tilo yai o ele fatali Yesu sei toi tu mai wala sir fia Yesu ko kulai mai ai o timortunga mau ele fatali la Yesu sei toi tu mo le tunga mau o declare lo o tupu wa ele tangata o nga fola fo ka ko ngorto telo tangata pesore sa o tupu le wa le se lo ko ku mai but now ele o te minga maliwa ai o nofo ai Yesu ia mafailo o yor tupu se foi maka ki o le ko inga mea so pe o tulanga nga foi la kilo ia la sunga poni le ile o sime ia o te tertonu foi e luangi me la foi kau ile mata pule aluka e lua me nga matango fiele ile malanga Yesu ile i tama yasini mo fale tonu Jerusalem o le luatu e vatu le file mu peace ia vatu le faola tanga tu tonu Israel so mataulia foi ia le fenga tuai ia ile se sengo titi e so fongo mo ki ele asi wai ile tonu foi le atunu ia sai tonu ti e lol tanga tele le tupu por tanga te so fongo lo winga is going for a war that's right la yalu tau ai ti tanga tele asin o la yalu le file mu kusole ele winga la le ele sau Yesu foi le longa tu nga fa pe sau fa se tau ma sau fa ilo ko ia ele malosi ato nga ki fa uma ki ai me uma why of course fa uma ti Yesu fa Yesu ele sau la Yesu lo nei tu nga sau o ia le tupu le li o le file mu ia o tangata le message o tangata Israelu ia le foi le fi aule o malanga tu ia i tutono o Jerusalem ilana malang fa tupu le o ngalai o titir foi la tu se fa linga ma ko fa linga la lenga sau lo Yesu ile o le sau la singa sau so fongu ala ngala sau lo e tau ma tu o ele amakit io o le matango fiela ya te awaia o le pulmonia o le famoimoe ale nga ile asale o laupama ma le vaiaso nei o le teuteuina le o le loto o le tagata tapena ina o tatou loto ia faafio mai le tupu le ua afio mai le ua afio mai le la ua afio mai le tupu tapena tatou e tatou te talia ai le afio mai Iesu faafenga kukalia le afio mai Iesu ka kukalia lona maliu so o le taimi lana ima le vaso ngai pe ona tatalanoa i le vaso nei o le
o fai ngoinga o le vaiaso Holy Week, ia po le Passion Week, ia o le vaiaso pa ia lona winga o le vaiaso e taona ta pena tuai lo tangata, ta pena tu tātou au tātou te lio atu le temi na whaatino e li taulanga na fio mai Yesu, na tātou te lia ma le nganga whawhitai, ina o ta pena ina tātou ma whamaino tātou tangata e tau e afo ile te lia ile le fio mai o le tupu ma le li oli. Aua paua yo me lua na fio mai Yesu ma aveilan malang whaatupu le lau whaitau iai o le file mu ia ma le batu o le whaotanga i ona tangata. Manaia. Mai tele o nisi o mea ngā ua o iai. Ma tau lia fwoi o le pēr au tā ua fwoi lea o le mea ulevan whaatali i tangata Israel o le mea lea po ai lea o le ati e mai i le asini. O le mea lea whaatali ila uli ia o le tangata lava e ti e mai i le asini. E le o solfonua pēr na e saunoa. Solfonua o ringo le taua asini o le file mu. So stangata e mai masau o le a e ulu fale mai i a mese ala le keite lea o le ship keite e ulu fale mai tu tonu o le keite lea o ia la lea na valo ia e fo e sakaria o le si mea matau lea o le tradition le mea lea po se mea o se tu masani a tangata i o teia e le so na ti a se a seni masau tu tonu Jerusalema na o le royal family po tangata o le asauni e whau. Anai le lua o le tupu o lona mata au puhiva. E le teimi whai po suma tolu. E le teimi fo ilea o le a whau o ai le ilea o ieu. E le ile vasana no fo inga ai na whau. O nai ai na i le whamtalanga na. O lea whamai na ti e mai oi e la asini. Na lafo fo i ofu ma lau pama tangata. Aisea leanga o le tupu lea o le a whau, e whapena fo i la le whau ngō Solomona, sa sau fo i Solomona i le a sini tu tonu le a ai o Jerusalema. Sa whapea fo i ngā tritele e le a fo i le crowd. Aisea, langa o le tupu. Whapena fo i la le usau Yesu, o le mea la e mali e la usau tu ilang. E mali e le mea. O lea la ua langa tu ngei la tangata. La unga fila o taupu. Kari e fo i la matova. O le langa ko i tangata i uteia. E langa ko ki kunga. So le ole kari o ko inga ila i pe kile ema. Le kama ki le anga sau pisa o mai o yo le tua o yo sau mal tala le o le malo. O sila lo ma ko mo si ko inga e mai sa lo ma ko me. O ka mo e ngi ai ka ko o Yesu. O po si lo ma ko ki le lo pa mai. Pa pior kama ki la. Se va vai ka ko le ki ai o tilo e se me fa pena tupu ai kakalongo fo il momento na tu por falta ngata male ai ma wala lo ya Yesu ka fi kuli ko fa pe po ai ska ka fo ele ai ko o Yesu ya nga kalango ya na fa pe ka ko muri pe ya ai sa langa ole ora ka mo le o sawi ko ngol le o sawi alu le ai sawi il asini e fa tau nu o le tangata le lo no winga po ai lava po la kari o ka muka la ila e ka mai ki le ka fi kai ya ka ko muri e pe ya ia ma te ulela e le ngata la muri wa fi e ngila le la wa fi e ngila am salo ko la ka Yesu la o vole le la au fale ko ai alanga lo le upule o sana ma ka ulela la fa pe oi la alilo ko Yesu le fa yakul ma ko maonga o sana la lo tavit e ma ka ulela le wingo lo pu o sana faola mai mato le winga ngalo pu hoshana le winga fa matalaina le ngana fa petania ia le ngana le ngana e peru wale hoshana fa matalaina save us now wa lo upu ngai tono upu osana o le faola ile taimi nei hosha ia mo ka le upu ngai le ruto le upu ngai o le hosha e foi sa o upu Yeshua e sa o upu Yesu le ringa o le faol tanga sa o le ngo Hosea o le faol le kakal ngo ya Hosea le wingo le ngo sa o le ngo o Isaia o le faol tanga sa o le ngo o Joshua ia mai si ai ngo lo ngo e peru e sa o mai le root po le o le upu le o ringa o le faola o le vala aula la ulia Hosana ila lo David o leva la au
Whaola mai ma ko, whaola mai ma tau. Ia makauriela. Alai whai mai whaola mai ma ko ia Roma. They are calling for military salvation. Lai vala au ia Yesu. A whai o le tupu lea. Langa o le lato whatali lea. O lako expectation lea. A sau loa le lato tupu. Le Mesia lea na valo ia e perfecta. O ia lea. E loai. O le ato e fuata ina le to ilalo o Israelu. Ia Roma. Le foi na fisili eiso o Yesu, ia Yesu. E le, tu se ngā luenga lon tau mua, foi po ono fitu ma le valu. E ono ma le fitu. Le fisili elo, wa e to e sau e to e fuatai le malo. Malo Israel. Awe mai Yesu. E leo le na. E leo, ue fa mai Yesu. E leo sau mea ngā uso e fai. Kere isau e fai se faola o le nuu i le tu o le tino, po le military, po le power fal tangata, le ai, na o sau, e fai le fao le tanga mo le anganga o le tangata. I came to give salvation for the souls of the lost. Ngau sau mo tangata e fai fao le kanga, o keri sau i fai fao le kanga e faola mai, o kou se power Roma, ai sea, fai kalia o kou ma Roma, au, ele yo ile taimi e fai el melna le ala na tatal noia ni le sa ngoma nei el melenja na tawane sa Yesu I asing ai fa ko asa ulanga sol fangua ile taimi e sawai na ile tu sia faringa fikon tau pue fa lima na eta ua il tau puna se il tau pue fa e ti mai o ia ile sol fangua sin aisa le ole asau le tupu e la vea ila e fai le taua I amaketo e whaasao ai tangata Israelu. Ia maliliwa I lo tangata Israelu e talia o I ngā lola whiko akaria e lolo Mesia se vai e kele o mele lengo whai Yesu o lea laf to a talia le le e lau li ia inga. Ia maka vai lalo sungo tuilangi fo le o le tau ai e peo na izauno o le teli o mea o ngā kau ke maua mai il tala lea o le follow off ia o se whai loa lea o se awala o se whaaloalo a very respectful act e whai I se tangata o se ai ngā tupu pe langa mta ua le lua le tupu mta upo iwa whai po suma le toru le vave o mta fituli e tangata aisa o whaalonga atu wa e le pu o ngā e le pu sau maltala o ieu le la ave whau la le mei ai mo ilo le lea Israelu lato me whai kalai ofu ia ma la tu timonga po ofu e outside po le o la tu vest po me a fo e tau fituli ia lafo la tu ofu anga I lungo le awala ma fati mai la ia malulu aisa langa ole la ole laupama it speaks symbolic e kala fa tusa ile meta ole triumphant po le manu malo ole tau fo yo ngela au ole pama tono tu spaia tau ai ole pama na ngaile le ngata o tusia perfecta o lo mai ai ele tau o tele o fa ngai no le pama o salamo iva sfuma le lua nga e vai mai o ngata mi tono e tupu ai pe ole pama e to le falo le tua fo le toriela el mane o nasa la molo sumuti la awa fa tusa le pama fa tusa le taimi ole tenderness fo le ole amatanga ole o langa o tanga te tonu o falo le tu le totale le o langa fa lenga e amata ile pama amata ile taimi fo le so se mea e sa ole upo le tu se manu ya famia fa lenga taimi o lo mo ia lofo ile tu e observed o e ke kalia mai lo fia ile tu ai le fia langa to vai ila ia le ile nga solo lu mo lo langa fa mai la ia le se fai upo le salamonga I vesu mo le lua fa mai e fai fo ia ma a rasi I le panona ma taria la tangata e tupu ngā mata mai o tenda ngā mata mai o vai pe o le pama le fa tusa mai ai le tā ua tele o le mena ai fa solo aku inga pe o le arasi la o le makoi maloa luinga o le arasi stands for speaks for strength o tupu le malosi o le tangata isa ngai fa mtala mai le conclusion o le faiupule o le taupule le meta o le tangata mi o tonu ai to me alo na o langa I le fale o le atua mai longa tenderness mai longa laititi si o inga tala vou ma matua kai pe alo langa o le tangata ma o le pepe ai ma
tangi mea ole mea ai ia tupu wa talavou taimi ole mahalosi ole o langa whaaleanga o le tangata ua mata ona lua se fulu, tolu se fulu, wha se fulu tau sang ai vai mai si ia o la ina urusina lai whai ua ile urusina e amaka mai la au ai whai u ile character o moni o le tangata whai u mai si ia o ina urusina o ia mai e fua mai pe lava o ia ai whai tau tonua ai foi le tangata e mata mai le pai ese le taua ai tau tala il mo le langa manu malo ile o langa faale nganga ya ole asini foi ese le taua le ngai saungi ole file mo it's peace amen o fata wina fa na fila ulaunga ole aso le laupama ole aso e fa na tuai le file mu na mai le tua ile lo langi le ai se fie fusu le ai se fa misa le ai se mai le file mu ya ese le tau lo zongo tila malo faftai sai tau le vainga le ile ala langa tu tanga te te mile mo na fola la tu ofu ya ma ta mai la au ni la au ma fola ile le wala se i fio tu ile le tupu ma se vale tu asini ona la tu ile tu sila le luka fa pele le la tu tala mai e manuia le tupu o lo mali mai le sua fole li o le manuia i le langi o le inga foi i mea au pito lunga. O le mea le whea toila utala. Ina ua ala langa atu ia tangata malantou. Wai sao le leia. Sao le lau sau noanga pasta o levanga whaatali ia tangata ia i le valoanga le nga whai sakalia. Whio tia tuais tangata ri vai ai. Ai mkwa laki ala ngua tupulanga le. Ko va ai ai. O va ai ai. Bo leva kere nga polofisai se sakaria le ua whaatau nuu le aso le. O le nga ua umalanga ala langa tangata. Fa mai le fa yupule e a foi le tosuriva e pule tosuriva pe mai ona fa mai ile o isi ya te yo isi lo for sai o mai le motu tanga te le awa o e awa yatu yo so ona talia tu ile o ia te ilanto o fa pe atu o te fai atu ya te o to ale fengana mai ilanto nei e ala langa mai lava o ma ia ile so pakwe le manga yo le aso le malanga fa tu po Yesu ai la filo foi ya markama le anga le la filo ya ole vinga fonga le pole la va se me matango fia se me le lei me se me foi le molvi ingo le tu au nei ngalo au nge ngalo ya ka o fola ba so ngai po le bota tu ile ba ya so ta o le ba ya so pa ia the Holy Week mai ia tatou foi o le tapenanga o le tatou mole o le fafio mai o le tupu le o afio mai a wona ngalo e leo malo lo foi ele ti apolo e le malo lo ngai ba yaso tau fa ves ele me file mo a wangi kapenanga le lo fina ngalo mo lo to titali ai le fio mo Yesu ma liu mo tanto wang sala I believe on menga fa penga o mal mele tupu i e mai ile ala langa mele wori fa mai Yesu se awa ia ko so ngai awa ia ko so ai manga ia le tali Yesu fa mai ale fivanga ngai mai mai ya tangata ia e mafai mai o nga ala langa mai so it's also like kalango authority lango Yesu e pule me malaba e pule the creation e pule ya tato so o laia ante ile pule male mana le authority le piong tala no Yesu ile wolia ai o le simela usunga pastor le tulanga le tono fa ise winga mana yo le vaenga le ile folaina o lato ofu awa o la faitau ye fo ile o ofu la pe fanga saunga ofu ai nga latu mo tanga te la so le o po te tala o ofu lo ofu tele ofu tele fa pe nga nga fola ile wala fa pe nga fo ile o tanga te fo ile le mongi ofu ai nga la le nga o fati mo ile la au mo ta mo ile pa mama e pe o le winga fo nga le o le fina ngalo fo ngao Yesu mo le fina ngalo le tu mo tato o le ale menga ya ki o le kemilngi ave e ke le fa kadi se e alua ma se me se si kaimi o le winga nga fo ngalo le la lava le menga ya te o le taiminga come as you are ele o le fa tali ngona pe o yo se yo ka mo e kwa se ma e ko ngalo se fola no whatever you have le menga ya te o le taiminga
menga le manga o ile tua so le fo le manga le fo le tete felo kusa pe ave pe se ole tu fale nganga ole tu fale nganga le menga ku kongolo lo to le na o ile tua so e pe au nga fa pe ngale e la te fai tau vo le ile la ngona o le winga nga fai e tangata le mele wo o te lobo o ya lan to le nganga le o matua fia mani ne e wa fio mo la to tupu amen wa fio mo le tupu mo le bebe yo o la singi ele manga ku la singi lungole le crown manga ku la singi lungo ilungo la auma ma lungo la to of se vali e tuai to kia so le mtau ti ole mea a kongole red carpet ngan ngi kai le kape ka mumunga le sa ba iyo se ba ile menga to te lo yesu ele ngata yo le tupu le filemu ar tupu sili on loko mola lo wa te singa wingo la sigi ole humility yo le humility maulana le filemu fia se ba yo mea fo ile yango ya tanto la au me ba benga tatu te le ano ya pero benga sa ule tu e faunga faunga ile tu nga mea bi yele li ma na itele le benga ta wala so tu langiwa wa se lo minga la uri ai foi le ala ma ne yo le ese ala no foi to ya ka kamale oi foi yo oi foi yo mariko langa o ilenga ola uri se uri ko ro paro ba ia ele fa fita uri foi le snopotika por snopia pe ala le original le ale ai foi le como mariko ai ala ma ne ya wala pe e fai lo mai foi le se senga tu singa le man ya e mau o mai engo so le men tu pulia sole a wai pe foli mai ola uri yang fa le tonu la sole ola fai lotu la forseio ka uri ngo mai la forseio fai ya yesu o fai iso o yesu se fai atu le tote tai se tango e va atu tangata e pisa o mai ma la vo la fai tai ingo o praise tangata yesu la o ele loto vale ma le foi le loto ele lea mana va vao tangata o ni vi langa fa melanto o yesu ele o tangata tau ne vi tangata ya msalola ele ta o ele au so o yesu ya yesu le mtau ai na lo yesu me na loto la forsaio ele ta o mai yeses ele va penga mo e marka kama o so vale o petelu fa pe ama yesu fa me la uri la le nga fa liwo tu a yesu vala au tu ro la forsaio fa mai fai o le au to vao ila tu nei e vivi mai yo la fa ya tu ma nei vivi mai e mo ka ukia so pe ona sa no tu la speaks out of the authority to tala me fita la yesu mai le pule la ya tia awa moia e fai ko vivi ma ka fai le vi ka ko e lu e fa tato atu la wa ka ko le vi ale mo tato le fi vi e ke ya vivi lo pusa i sele ri ala ke mo pe la sing ya ha o fo yo pala esa le al mali la so le mali o le vi ka vale ala mali o le crowd ngai ratangi ala langa ala sumpila o le me mali ai telele motungi o tanga vala au ya yesu mo mali e kwa yesu ko ngo Jerusalem ma lo tuiton ale la wa mala fa fole ai ma se kani mai yesu la ko langa le fa sa mai ma ko ya lo ma fa mo le la sunga le misia o le mera e uma so e fa pa ele Johannes fu ma le fa yu pono e uma so e fa aso sale na ala langa ya yesu o sana aso ngafua aso lua aso lulu aso stofi o le fa aso mai le aso sa ai fai le fams nongo yesu i lomo o pilato ai toe ala langa tangata ia o le nule fa mai ya ina fa sa to ruia ya te ngo wa mai parapa e fai ele choice ale crowd ale nu po ai mana o e fasa ai mana o ave fasa tau se vai ele leanga ai toe ala langa ila to fe mai fasa tau ia te ai la fa e fasa tau ele pa la por tanga ta miolanga ai fasa tau yesu ele ai sanang sala
talo fai ala sunga tuilangi. Ole matuai matau tia ole mea, ole nei tala mo le mea matango fiena na tupu ile aso lea. Wa e matuai tele na wani a tātou mea le lei, mani a tātou mea o ngā, tātou te maua mai, maa o au hina mai ai, ile nei mea, ele mea le nei. Ole mea la foi le lau sunga tuilangi. Te loa ma nei foi au mata fa solo atu ma ngai ai o le fa solo atu ia so nei wa mata lia le no foi tau ina na nei fa mai na uma lo le aso le ona o atu lo la to petania mata lia la uma le aso le wa le la va Yesu ile aso le mo le wa uma wa le wa o la mentu na to fo i lo le la to petania ile fale o le lato wo po le lato finga wo o la salo ia mamalia marita e pe o nga hosting Yesu te lo te mi fe malanga ia la so e o foi la le vai aso le passion week o ile na no foi Yesu ile ia so uma ia e taua ile stofile nga mai Yesu ma vatu ia le aso salia o le ana o foi tawina ne foi mulmulia o to foi atuai ila to ila foi ile petania e malo lo ai ia ai o elo la ile aso ngafua po le aso la le lo na lua o le vai aso le ai o mai lo ala so tula to le la le o mai la le aso mo le aso ngafua le ana fatu a sasa e Yesu tangata ia na ia maua mai ia fa mele mana tu isi o le aso sa le sa ai elo tel tonunga mala o va vai ai il ta por caramelifia il ta tel tonunga o le asunga fua lena sawa Yesu maia fai atu wautou faia le fale o lo ta mana o e fa mea langa lenga alu Yesu e mana Yesu e to e sau i le fale o lo ta ma e fai ila na moli mau po la tala inga moli langa le o ilo Yesu wala ta mailo na taimi o va yaso ala valea e o ti ai e maliu ai ya te lo le malanga voi le Yesu le na sau le aso le ana tau mai ele mati le tau mai ele mati o fia tau mafa Yesu ai o mai le mati ile anga i mai ile a foi ile e anga i le marumat ai o mai ia o foi le ma se me ala zo mtu la ai ma se me o ia le nga fetu o lo Yesu ai o le ia ai to foi mai o fil maki o to foi mai le fia file wa faina le mati o mai umale ia le lao so le tele fo yo fe auta tu te mo mai le na me ile mati le na fo le lava stay mi va mtale la le fia o le sinafi auta ua o le mati le na o le mati le te tala fo ya Israel ala son tuila ia malo va fta ile tulanga le wa mana ile tulanga le wa sa no i pasta ile i mele tupu ile aso male aso pela ona ile aso nafi ia male aso le nei awai ole na umo e sal le ala su na umo le pia le olo sawai tono o mol mauia fa na we bangalia ia na umo lo ala na malanga le nga ia tulo Yesu e ala nga lo tulanga o te tono sa lo sunga pasta ole aso nga fua nga na lua to Yesu il tono le maluma mafua e se fafuta ngata nei le tu sai i lata tirtilo fo le ia ile o le wa fo ile fa lo e tangata fa lo e tangata le pule le ia Yesu langa o yo le tupu so o yo le tupu e la vola e fika wa fo ngale ia o le pule Roma ma pala la ma fo tupu Roma la ko ia but ile me monia ia o Yesu o yo le tupu mai o le tupu nga fanga mai o yo le tupu le la wa fatino le aso le inga wa fio tu Yesu le malu o te tangata i se kongo le malu e se makau kia fo le melenga fa Yesu o matua i fa yo ka fuli la lo lau ko wa fo mo kuai te yo tangata nei le menga fa Yesu fo le ai fa lo tu le singa menga fa lo tu Yesu o yo le o io le tupu lo ia te ile pule e ma fai yo nga ai le se pule fo nga le fa pe la ko ia ma se me fo nga le fa pe la tu o lai o metotino ni stangata o le winga fo ile tala o langa pule ile fale o lona tama
So ele isi pule le fala lo tama o ia pule le fala lo tama. Ele o afie fola ia fala o tangata. Po la to me fo ia la to but you know o la klaba Yesu e fatiro na ngaluenga ile menga winga mai o ia lo tama. Mai tasinga vanga manga ia foi la foi tau ia ile tulanga le ile fatinonga o le pule nga mai le tu ia Yesu. E fatino ia ele fai loto ia tangata le yo o nei o le tupu wai o le memanga ia ngai la foi tau, so he declare himself he is the king. O ia o le tupu. O te loa ia na fufuanga sa plan mang fufuanga fai. Ele ifo ila se fefe ia Yesu e fa pe tau tu tangata. Kusa pele kalia tangata wa to tele o tangata la ku tele le afio mo Yesu o le tupu. But you know ele mafaianga ta fia ele mafaianga ta fia ele plan mal poka la mele tu mo na fatatia. So if we stem for ngale pe ka ke pe fo fengo ka ko o tato me faile ile tato tilo le stangata. Tu me ele FF io tato tilo pulenga ale foi vaenga mo le vaenga io pe ka ko me ile le me te tau na fai a fai le mele mai le tu me mai le tu ka mo fai so tau fai ta singa tu mana ile mele nga fati no nga lo nga Yesu le na fai tu sa pele kalia wai pe nga sa no pas ma nga nga sa no ole o fonga ia nga balau ia Yesu ho sana ia maria le afio mai o fonga ia po mutu foi nga le nga ia fasa so makau kia yo mo ko fase mo le you know mo fie le leiva fa vale nga tonua ole afo ole me tate ni me ta ua se pe fa pe lima no fia tu fa to ia ma ai le fa lo tu pe le malo le tunu msalo pe tu se fulu minute la fa lo tu lava le tala tu tato le ai ole alu lava le ma wotala no ale ai se vala mai ole fai me fa tali tu apa e te vala mai lo te tala tu le avno tu e te vala mai te mil nei se il temi e fai lo tu ai le lo sauni langa folele pe ta o tu lo temi ala so tu la pe o ka fa pe o temi le lo tala mo malo le tunu pe ka offer ki ka o ye marka concentrate ka o ta la alu ta o le ya se vala ai la fai lo tu temi tala tu ta tu leina ya sauni lo ia lo vala mai ole memo mbua ta te o ina mai tonu o tala tu le lo so tu la ole me le upu ta ole fulfillment ole faton wina o se mea na tali ngā o se mea na fatali ai tangata Israel le aso lea o fuelele Christ is claiming Yesu longa rightful longa tatau matala fea ngai o ia ole tangata o ia lea ole tupu e ui o ia o le tangata o lae o lama mai loa uma e le nuu e mise tangata Betelema o le ua fai loa i le aso lea le fulfill o ia o le misia o ia o le tupu e pei o na valo ia e Sakaria Eva alona fai upo Eva o le meta ua ngai le aso lea na nafi ua fulfill la ia Yesu e le fulfill ina se profeta se lotu le fulfill ina sisi lava tangata e o au na matau tia o le tuspaia o ina fulfill ina o Yesu o le tatou Mesia po ia o le tupu o le tatou malo le e fatali nei foi le se la le tau wa nei lo uma e tangata Israelu nei lo uma le profetanga Sakaria le ai masisi le o nofo fatali tali ai ma le me fo nga le ala langa o sana ia manuia le afio mai o le alo o Davita falo mo upuia lango la tilo le le history ia male tu langa ole fo le lato scripture po le lato tu spai al fenging tu ai o lo valo ai le alo o Davita le luar Samuel mtapo fitu na valo ai le malo o Davita e sau le Mesia e sau le tupu fa mai o lona malo fa mai o lo watali e fa va vau
lona nofua na lana nofua inga po lana enthroned po lona folele nofua ali e whawawau la e whaatali ai toi perfecta mai lava ia Sakaria la la close down le ia la foi le fenging toi lato tu spa ia ma ka dio la i fatasi ai nga mai fatasi to tia mai fatasi to tolu le Sakaria Hakai ma Malaki ka io mai fatasi la uli nga perfecta le fengor mal mal me sa Hakai ma Sakaria perfecta ile toi fa manu sia le nu o sauta ita tau nga foi le mal mal le tua ia mun muri mai a Malaki na ia mai le au e so o mai ai le fenging tua yanga i le fenging fo ia mai fo isi valo anga winga ia Yesu e se la taua e o mai la i le taimile wai loa o mai tangata Israelu pelanga o taua feoti atu to tele o ngantu pulanga alela o mai lava i le taimi o Yesu ai amo ia nei tangata ia nei a watu pulanga na va ai ia o lato mata ile watu le asini le asole o te fatu anga fa pe e lo te tu anga fa pe o ngi Pasifika ia vole va tali fa pe ai watu mamole fo le molano ia malele e ma te loe ma kwa langa lo va ai e o fa fofio ke loe e o male loto ato toia ia kai lo boy fo ngai ia o ngai pe sa mo ho den kai lo ia la so lo tu la ai fo le tata baba ya ele fo le mena tu ka le misio le avanoa misi tangata Israelu a misi ala usai ta Utah e la tu avanoa te lo e depends for ia le wai e sa lo so nonga me ang fa pe fo tangata Pasifika po tangata tanto o voi le mindset le mindset o tangata la ia okay lo fo le mindset tanto tangata Samoa ele me se singa mindset tangata Israel ma expectation tangata Israel tu pule sa ai kilo ngola so como ya singi fa pe o so le ale aila ka ko fe ka ko por ole ele I think you'll be ele ko wi mon mela la ko le ma fa so lo winga fo ngale tau titula ngai e mawolunga kele le me le expectation ka ko ala ngole tua ia le saula ka le mo ka au ka ko e mo fai si mawolunga kele le expectation ka ko saule le ol melo na lo tu la la ti e mai Yesu le asole ale ana na fi le aso mo le ola fo vai asole le asole lo pam la ti e mai Yesu le asini ale lo to fi fo ai mani e na te whaai loa mia ia i tātou. Le laro langi, a mise la tātou te mingi la tātou te whaitau ia i le tala lava lea. Langa le tātou te whiola. Whaai loa mai le me tau o le peace fi le mu. Lea whaitau ina tu la. Ese le tāua o le whi au lea o le au mai. Me whanga le wale ngu toi tau atu. Amen. Tāua tele le ia i o le fi le mu. Ia kai me whawe vesi ia. Vesi meo ka ko loko i me kupu ia ese le tau o po Yesu le Mateo 5 saro fa po valu na e fa mai amu ia o e fa tupu le file mo blessed are the peacemaker for they will be called the sons of God e ta ua la tau o ata li i o le tua what a privilege ka soli fa tupu le file mo ia o le mea voile e sel tau o kele o ngei mea ia wai se alanga me visi mengi o mafutanga mo me o foi ainga e kalesia ia mo me ale o fa mo lunga ia mo me o le foi le laulo faiva o le su e vale ia mo le me o le loto vale mo le mal malam wai ke le o me ale ngale tupule me o le ai o se file mo me ale o le mama o le loto me o mo va pena la nga o ta o fa na fil ta o te le mene o le so se mea e te iai ia vea o e matangata e te fa tupu le file kongo ainga tono maftanga tono e kalesia e sau asa tani pe one sa motu ilangi la ia se mesa o e sa tani sau asa tani e fa leanga fa vesi e fa le misa amor mole le o se so fangua ga it's not a war horse it's a donkey mai le donkey e Yesu kako ki e fa kasi umai ia kako ki o fi umai ala so tu ila ai mai foi lá e le history pela não tá o Solomon
El mo le tupu. Mo tupu mta mo alon foi po tol se fulu to tasi to lo to na fa mtalai. Le sau le maingo Solomona ave fa. Ai mai foi la asini. Sau le file mo. Te mai Solomona il asini. Il a foi ave o ia fa u e ave o ia matupu. Ese le tau te ala so tu le. Vai nge naile. Ile tala le asakalia. Langa le o le ta te le fai tau le fai upu ye luma mai fai upu iva mo se fulu se pe ma ia fa mo le so tu ma ne ia wa ngale a mai e sakalia le me tonu ale o la sawi su e mai e le kaua a le file mo pe se fulu fai upu iva mo se fulu o ta upu le vanga iva ia e matua fia o le tama fine siona ia langa fia o le tama fine Jerusalema fauta o le aru atu lo tupu ia te oe o ia o le a mio tonu ma le faola ia nga malu o ia o lo ti e le asini o le tama i asini foi o te fao matia le kariota i Efraima ma le solfanua Jerusalema atali la so tu lang ta ua ia upuna take away the chariots amen o lono winga o le a ia fa umaina and the main course of war or the vehicles of war e awala lenga kupu le vevesi makaua o ia fa umaina e sau Yesu e au mai fa mai ave ese le kariota ia ma chariot o le me e il kai mi le ka manga foi foi le e foi langa e foi o me create more tower ana so tu la se fai tau ala le si me fa man mole a I war horse mo me o solfonua e fa matia foi o te fa matia le kariota i Efraima ma le solfanua Jerusalema e fa matia foi le au fana o le taua okay o le solfanua na te ave e sea solfanua o le taua war horses I say we don't need horses for war I say mai solfonua e foi le nga solfonua ala me o foi solfonua I foi Yesu nga ku pe o le ngai ka kai ti ai pi I ngai solfonua akelo e le purpose mo le nga mo le tau e mai e fai ka o ia o mai o fai o fa nga tangata su e power mo su e malo mo su ele solfonua e fai tau ai fa mai mele na sa ta male e ave ese I say we don't need horses for war. It means no more war. Awangi to any taua. Fa mai na tenga ngausia le fa punga ia fan ua. The battle bows will be broken. La le wingo na mea. Fa mai la kangu Yesu nga ngau au ia ka fanga isi kanga. What does that mean? A mai file mo. A mai peace. La le se fa mo le ala so tila. E whao matia foi leo whanau le taua, na te tau tala foi I le lenga inu ese, o lana pule e pau mai le sami o atu le sami, e pau mai le waitafe o atu I tulu inga o le lalangi. Kana manga ia. Na wha mai na te fola ina mai foi, e le file mo ia tunu uma. Psalol sa angal fa Samoa, tonu al mena. He will proclaim peace to the nation. Lo inga o le fe awa Yesu. Na te au maia le lenga e te tono ainga. Tono maafutanga kaua e misa. E o kongo o ekalesia. Jesus will bring reconciliation, brothers and sisters. E a mai Yesu le lenga. Na wha mai le whai muli le whai tau ne e sunga tuilangi. O lana pule e a mata mai I le sami e o atu I le isi sami. Aja, o Yesu ora pule. He rules, his rule shall be from sea to sea. Lona winga. The king, le kupulea, e control al tupulea, e extenda ku ikele koni umano na langi e pule Yesu. Aja, ao inga saule malo Yesu ma whawae lunga ole, o funga ele nei. I mean, e lau amakanga build, lau amakanga build e lau whatuatua, e le malo ke riso e ala le mori mau matalai na ia tele tangata e mai mana malama ai se longa e sau Yesu to a failo na malo fa vai establish for le visible kingdom le ka visible kingdom ta se longa e sau Yesu
Ai ole mea la e sele ta hoteli. E extente Yesu lana pule ma lona malo, lana territory. E le ai se enemy e le ai se fili e to e lave lave e le malo le aisa. O le enemy o Yesu, le o le afa uma Yesu. Amino le enemy o le nu o le tua. Le o le asau Yesu. Au mai le file mu. E fai mo le taua. E sau Yesu fa to ata wale taua i o le taua e fa uma i lo me uma la so tu ilai. Ai mau alo mo le file mu lungo le funga le. Amen. O le file mu le. Ia o le a ye le pisi le ma lo le tua e lunga. O le funga ele. Ia la so tu ilai pe se ai si tala le tala inga. Ta no ai ala ia le. Le o mana i tele le tulanga le wa sau no ele. Fai pule se fulu. Ia. Na ia tele le famitala ina fai pule se. O famitala mai ngale winga o asini le mal le sau Yesu. Mal fe awa na feeling sau Yesu. Mai o tis fa uma tia le kariota ia Efraima mal sol fanua Jerusalem. So la wo confirma ia ile le foi le meia na lo ave tono Jerusalem o le whaoratanga ma le file mu. Yes. Ele e sa ue mai se taua, ma sa ue mai se me whawe besi ai. Ia awhia, a ie o tangata ie whapenga, fia wha, io e. Ana maya. Ana maya ngai ia Yesu, ma nei e tele whi upule se furu. Ia, o tato lau e lunga. Ki lalo, whamaholi. Io e. Hello? Ia, talofa, oile i lunga o tato lenga. O whangarilo? Ma no se fua whangalilo. Oh, long time whangalilo. Ia, o ka kouwau le meale e o pisiale me pe mai le koe pai au ka ika wang o wha pisile la rangi ia mpata. Ia whakaro wha ko i rusunga. Alofa. Whapena inga kaurangi. Ia usunga kai a Papa Praise, Pony Poti. Ia. Ia whapea fwere. Pai fi au kofiore. Worship Center. Ai lava. Pionga e atuinangi. Ia. Whakaro wha. Ia pia tu lewa ka kiri koe mapoka. Deve ser balanga. Kali vai vai aku nga o le kene al kaimi fa me o le pise ya kamia ai le pise me le aku. Yo. Ma ai ma ka upu. Ma fa long hongo ko ngi vai yaso. Poi vi ya le aku le upu. Na upu mo ka ko sko se kaimi la unga mai ko suma. O ngapinga. La unga ma ko fai au ngapile. E merang kiki e mai asingi ia Yesu na malanga pakupu. Ane ka pala au ika ka o sana le alo ta vita pola opu mo bea. Ai ke rola oku. Se le kupu kongo e karisian benga. So se me ngi yaso. Bera apa ile pala au ko upu fa winga yasa. Wal waku solo ruma bai se ka nisi pe e. Ai o kai au. Jo roro menga I mo be ko fo I kai au. Le o mai kai mingi fai au ko kopi da kalanga le perti mile nga ngore ko bengi. Diska nga ka ki vai au ngaru bala au ko e a papa la so le ai o kai au. O le mea ka same thing. Just the same thing. Olha, o ngana foi me Yesu ya ka pai. La menga le lu pingo lu ka ngol so fongo. O le mangu sitting malos. Pa penga pa ko sanga ile ko ka ko ko. Kello ka pio so fongo malos so ko. Ai le se me ilai. Kama ga pisi bai pa o ba ko. Ai le o skipo ko ko ma le karisia di se me pai no pai. Yo, au fa nga ile o le a sinyo le bang. E sininga mawalalo lo o le sainga o foi mai Yesu ya kako a le pe o ko le asingi ko fa mawalalo so pa o ke le o la ba le la alola oi lo pa ko sanga kan me wala me ka le bala wi Yesu si ya mangwe mai ka ki pa nga ai pa lo le Yesu le mangwe sininga mawalalo o le sainga Yesu ya kako fa mawalalo kai mi mo ka ko langa I so se me ka pio la ka ko mo bo mo mia pa un ka ka tia pio le ko no loko o ka ka fa mo la no loko pa ma nga lo le o ka mai ka ko aso ia o langa yo ma ko Samoa e o ma ka foi le asi ai nga sa e la ki o go pa pa le besti ko ai Eu vesti uma ka. Ya la e ba ko ai nga ba ia besti ngai
Ke pa wana ukano ke bala usu kama au apte ke makombe umangi ufeuliang si ame yo ke mo o pia pia ya mo akiki me no langa o ke mori mau mo ko pastas kala fo li su o ko wa venga o mai ke ai sa we ko le mo le ke mo ani yo ya pa o me o si bia ngi ba yaso yo ka fai ke ani e vai yaso nge o le makua so pa ia ka ikamaro ka inga le li ki apolo wala mo le leia e ile me sininga ka o le la kupu ba so ngi amen ele o kupu o se aso a o le meanga kupu i le aso lea o kako mangui ai anga le aile mea lea pastas ele mangui a polo o ai e lo po pēn mea ke fa sami po ka ua ka baki a mara vangling yo se paso aku le so ki ko manga i ko fa maku te lui kau ia ka ko ngiva ia so le e ka ulanga nga sa ui Yesu o ko maka ile po so uje ke le ka po le actor Mel Gibson passion yo ka kangi nga po ile po nga sa ui ka va ai faingol pa ora so le ai sala yo o fo po la mo ki kilo fa pe oi ka piola we fai meleanga i ngai lo rangi amaka mai o mama a se vai mele o fai ka kai yo fa manga ku manga kai kelpo de mele ka langa bongi ri fa pe fa pa o lenga pa Yesu mo ka ko yo a li sina me ngo kilo ya ka nga pastas sa o yo oi foi fiku wa so nga ya o le uri yang ko valau le uri ga pe ka isi mo ku kilo fo mai o san la le lo ta a le uri yang ko fa valau fa sa tau ya Yesu wa la ko wang ko valau fiku wa so nga se mi pa je ai ko valau ka ele yo fo fiku ja vola sa la stofi le nga fa il fa si no mo ia vai la o le lo pu e so vai la o fa pu unga sa ka no ora ka ma o ka so ke ia uri ko la le fiku wa so de ai so le kala tefi ia la kala la uri ko pai ia ko ia i lunga ia ma tu fa na te kokko nga ka la venga ko pu ia hitla kai vai venga pasio ke hida le piku e pe 1 million le auto 1 million ele 1 million 6 million population you le kawinga if you say law yes pai ele ko if you say law no e pai ele ko ele pe ka ko is dei ai lo ka eu you le ko straight da mani e ta mo manga be su por pai ele se be ko ka ke mingi o be besi ainga be besi malo ora wala kalaka nearly coming soon pastors amen is coming another king but is coming a final judgment for us ile ko sa wi o se kupu o ma sa una balanga pa kupu oi te pasta pe nga se kupu sa mboa makai maunga ro sa mboa ba ko ka ko ku pa ripe vala ko e ba la singa ko ke pa po sa ora i kan e wo e pa ka singa fa pe ko wo ki e ka ye me ka kai kyau mar piki up mo bonunga for brinca le wo ko me na wo no malanga ko pe yo le pasta ahora kupu o le mega ka singa ko kilo He is the king of kings. He is the creator of all creations. And he is a healer of all healing. Ia malu whaaloalo nge peapi. Ia kau whamuia lea kolu kau. Ia whaaloa peru o soifua whapenaina. Ia kūra le upu. Awarabangi uro vai. Ko ia ne me le upu. Ia alofa. Taila Vangelilo. Ia peapi mongo wea. Lovat Vangelilo. Familia le tua fase 4. Ana ia fa so Vangelilo. Ia na mo valau, e fi valau mai ia le mo tato minuti o toi. Ia e te valau mai le fiafi mai so finangalo ele tato mata upu. Ia ala songa tu la. Le dat fa so ile pela sa no le tu sila Sakaria. Ile meu saule ia Yesu e fai fo ile so e fa mutal mele ole. Taua ma. Ma foi le ma fe missa ma me hapena
Sau Yesu fa muta menga. Ama le fa pure su tasi le tusi lava le. Se manga ia foi ofa tau tu ba te foi tau. Fa mai o foi ona o le toto o lau feagainga. O te tua tu ai o tangata ua noa noa. E o ese i le lua, e le iai se vai. Wa. Yeah. Fa mai o foi ona o le toto o lau feagainga. Yeah. O te tua tu ai o tangata ua noa noa, e o ese i le lua, e le ai se vai. Ale. Ole afo ile ole tala noi o le kala ngoa ngai Al whengainga. le tangata ia wa sa ole o tangata ia o Israel o engos whengainga ma le tua tu sa o tangata foi le melo pule iai o te tu atu o te tu atu ai o tangata ua noa noa e o ese le lua e le ese vai e o ese mai le lua la So fa sa loto. Fa sa loto mai le foi le na mati ma le na mati le o le lua le se vai lo no wingo me le ngato le sai tia foi le kai pe se fa pui. Yeah. Ai le se fia e le se sa loto se me ai po se me no sa. La fo o lua. Pe nga le lua kai pe le lua le fa pui e se perfecto Jeremia. Le nga lafo ye tangata Israel lava. O ngoi la tu mo fe au. Penga mal mele le perfecta mai Sakaria o le fasa loto mai le lua langa o le lua o le singa fa le pui e tangata foi le yutai a foi pe asira se mea e a foi tua inai ia na fa pui le pe tu la le lua mo stemi umi le na mo si perfecto Jeremia te man tu al fai upule lo so tu lang sa ula unga ile sounding of le na mo lo avano te whenga lotu le whenga lotu le fai ile na ia te fotu la mai ia sunga tu le pa le sa ia il for Samoa Samoa la lo avano tu mai ele to ina foi sunga ia lucky slate e fai la lo tu pentecoso ia le ia sounding al tem tonu ale ai ti of tonu amor sa o tu le pa na Samoa la no fai lo toi ma la unga o te mantua la le fai upule fai upule tonu ale na fai tonu mai nei na la unga ila e fa te taula ele sisinga fu a Samoa la te tonu ai ayuni o te mo sisinga fu e Samoa o le la unga fai tau por fia nga tau sanga le sa po le lima tau sanga te luai sa te tonu amal sa o si to ina fu ya pa le mia era la unga ila ia le falsa moa I mangele ele tau tele foi le lo tatu lo me I whengainga tau whengainga o le whengainga po le treaty e tau tele le whengainga tangata ma le tua pe a fo le whengainga a Samoa ma Beritania le na fasa loto mai e tatou aisa langa ye le toto na o le liwa la pena e le toto na masaa na leo no si le whengainga e le to iai ia se kolone mo I Samoa le usa loto mai Samoa pena mal men fai Yesu e le polonga le na polonga I tatou e le lua e mate e le se vai o le anga sala ma le lalolangi e matuai whano ai I tatou e le whainga le anga sala a le no fasa loto mai tatou tai pea o le toto o e foi o mata afa o e foi le ngoa ato si tato palmi I Samoa le tai o Samoa ne no ngale tau le ngoa le mata afa o lona toto na masoe na la yon mo sa tonga sa e la se senga mar toto Yesu na malingi o le whengainga le tua ma le tangata sala ma sa al toto Yesu ai se le mana I o so ma inga la fai upuna ma il tamta poisa e fai loa mai e fo I ai tatou e le afiafi le nei le ai o taua o le sau le ai Yesu na sau o ia o le misia na sau e au mai le sao lo tonga mo le tangata sala atalofa atu le tatou lau leu sau alofa atalofa atu
Kalau fai do sunga ya fa pera. Hello falava. Oi le sa no fa man mole. O sale. Ya, sali sa no mai. Yo, memoria foi le fa malo tawata. Do sunga fa penga ingo. Mane ka popo kala menia fia. Malo fa malos. Ai. Ola ka fesili fa mole ka popo kala. Ile la ka fesili ole merenga nga tupu ya yuta le so o Yesu ke viso. Fenga ta nga malama ile tu langa le na o ye ile so o le wa ile mata yo nga pe lo ni ba e pole do o ngai ngai mau ile femei lo musala mo femei musala mo yuta wa lu ko fa fo ya ai nga o ka fai ka ile vai nga ile kusi ile maka upunga sala ngona fo ya loka manga ku vo nga le pe nga le po fai nga fa manga lo si so ole ai man tu fo yo le mali wo le tato fa lo Yesu ke viso o fa manga longa o nga sala e pe ola ka fesilinga le ni ka ni fia fika ko pokala pe nga le ba wa si o fo iso o Yesu ke viso le fa manga longa wa le nga lua wa pune lo na soifua ango ola ka fesilinga fa mun pe na mawa so ole le fa manga longa ile kai mi wo ubanga mali pe masalo se ko kula se di fanta ya tu langi o la plasta la tu langi tu langi para eu si sale ya patai O te loa fa manga loa tu pe Yesu ala ngol pule lo la yol pule lu te ye longa ola elo se menga faye tu Yesu ale fai au te loa ia sa ole mana si le sa ile te tanga fu ile te tilo fu le fionga le li mal fina ngalo le li o kai mia ke ki ngoi tatu mai fa maoni o im fa mangalo ya tatu sala so se iba ngala ya ise si me tu atu pada aka ko wo ko kuspai so le ala bala sala fe tanga at tino tanga te no loto langa me fai fa mangalo le tu ya para ole decision la nga fai ole decision la va ya akong fo le si me fungelo a me fe mal le sitala tu pa ya a fo ya turtu no fa no maile turtu no o mal sala tu la sala fa nga melo ya pe ko nga me fungelo pe wa porque le pressure fungelo wa porque le mai la sala me va penga ya pa sa nga ka so so nge ko li sala ma nga ero city ai ana e fa tu na tu fo city mali ole mata pule wa ile ole mea wa mafua inga nga sala le so o ole kupe wa manga ole siliva le kupe siliva ai nga ia le me silio na ta ua sale se to pe sa tali langa le opisi malta to lenga ole keiso yuta utele o mauti noa pe na salamo yuta pa wale mea o le fefe yuta mal tulanga o le mea wailo o ya Yesu walu to fa fo itu pe ia I o staulang sili o le mena tupu o le feelinga la va yuta wa leva no mafuta yuta ma Yesu ai sale au nga upu umalama o la la ua o le mela tupu ya yuta o le consequences poli unga o la nang sala lewa guilty ai loto fasala malwa ia failo na ja wa misi ia lona no utele mo tino ia pena sala mo ia yuta e wina alu fatino lona tulanga le fa fo imeien fa le tono lona loto
I lona matai, ono tupe. E se mai la yuta, ma le pango tale na ilunga. Langa I tāua ma mo le whaamanga longa, pe a whai Salamo. O le Salamo e sau ina ua. A mea le whaamanga longa e sau ina ua Salamo, tanata matautino. E se mai la ma le pango tale ngai le tūtau tau Yesu. Sa le I muri a Yesu, le I masteiminga. Ai whaafua se ia nga, kau iau kafo Yesu. Whai atulo I ai, malana whaatu e senga ia Yesu aluatu. Mana tua mai au. Ma vai lale, tāua ma mo Salamo. Ia ke longa ka mayuka. Ia longa I unga la manga. Waru se sila ua. Ia, mau te lofo. Ka lo fai ai longa fai. E longa ma wana. Ma yeso noanga pon. O langa la filinga. Pe fa tātou inge. A kako feo kia e Salamo. Tātou te. O ale mea lai e iskako ka mayuta. Ele mwhenga ufea ko lai lola fa manga lu Yesu. Lango le manga ila vango. Ai le Salamo. Pe au kako. Le vanga I la vango ai o kia I Salamo. Ia me mawale unga. Ai se I asa pe manatu fa wala galo sa golo sunga fa fen. Pe te manatu foi. Wo Salamo ai wo tuai. Tuai. Ia. Wo tisio matai. E ala ngo fa ya ku lo sunga koni o le Salamo ngai saule maka ku nga pe luongo e matai luongo pole luofi. Ia. Pole luo lima e pe masalo wala sa feka we a ngalo ya le kusi le ngu meno le kusi le sale o se kusi le luo lima luo ngo ngai mateo luo ia ngai fe mai le fa makalanga mo bua ua Salamo yuta okay o fa punga ngai ni fa pu luo ngai fe mai ua Salamo yuta ma ua ia toi fa fo itupe Masalola mea ka ore fia Salamo ai li Salamo atu to. Oke mga aku wa Salamo au wa fai siku wa. O tuai Salamo. Fa tai sale la o mortado taimi ai se e pe mo se no nei so ia fa tai familia le tua sale ka bless. Ia fa mani foi le tua ta to po kala me mo so ni ko fa se fo. Ia fa tai sau lo mai la no mortado la mo oi. E kua walau ia nei runga le o se fatasi ia ufta utonu wa ia talofa tatu walau mulmuli talofa ia fatalofa la ia o plasti ai ia le epiko pole ko ikikia miseli pona ia lo ta fatu lo sunga va fenga man ila le fata o mai fale vatu le fa funga mai foi lo sunga embal por kalame mle no ai pe ia fole sale ia Nang le o man sa uma ia a ka ko wo foi pe na sa no foi ko sunga fa fenga nang le mai ai o fenga tsai me o plan uma le lo foi le to tanga so forma le ola pe foi me le na tupu ya kai no ma pel ale la fio me le ngole o le to fa me pai fai to anai ko me lang sala ngai wa i me lo to ya ti oi la ngai loa kai no la e fitala mai langa fa pe fo yuta pia na fitala le tua mai mau le kanga ka sa silipa na le fa na mai ai se ame le liwa ave ko le mai le o le wo to ngili le mana sa sa ya vai pa le tele o mo sa no anga le li fa la no fai ya lo to yuta ona ya fa mo lungo le mani o le mani ia sa o asa no nga on la fion pa ia le su tu pe nga ina nau lo tu pe sa lo fa e lo male o langa tanga se fo male o ai family le to le so male e tu lo so fa fe nga lo ele mo lo fa le su tai loto ia lo fa tu fo ka place fa tai loto mo lo sa le fiafi ia fa tai la ia manuia ia so maliu ka place fa se fo se fo Ia, sa mo tanto por calamela ne fiafi fa ftai atu mole. Ono mo tanto taimi va te foi la tu então fai mo se aba no ia wa. Mo taimi mo tanto por calame. Ia ver ne te me mate fa manu ia te foi tanto sa ni atu mole. Fa mna tu no le asfraile na fa mna tu mali o tanto li Yesu ia me se foi le sa o tu ia nga leile tua ma tai te atu so for tanto tu no tanto mo se tamanuia ia ma fa tau ene ai tanto le tau langa na sauni o le tanto li ia
Ta sunga pon. Ya, la fa yes is tala fa sta ile tua. Fa sta tele lava ile. Thank you. Nei have no matanga fia mato fa soelo upu ta no fo I nei va sta ua. O le mato tel tonunga fa ke shano il ta ua tele nei va yaso mato savalia. Talo I nei anga le mai le nganga moni pe on tano ina le fiafi le nganga loto maulalo le file mo le tua ya mato te Savali vali tu el neva yaso fatasi mo poponga fa mana tuai tele uto yai poponga le tua ma tu te tonu ya la ngona e ma to le taua o awala na e wia ono lo fa ya ma to fa mu ye yo tangata Samoa a misi la to ma futa ma ya ma to nei pol ma to klame ya ma to val au nei fiafi le tua ang le o nanga le tio Samoa pulenga ma la finga wenga ye yo mun wia ya na to o ma o nanga ia fatasi men le po te tai foi matou me se ma o malo ona ia ina ia to no mal manu ia ainga ia vi ia oe la vai le po me se fo ne vai yaso fam nuina lo swafa e fa va ono Yesu matou te talo toai amen ia samo ia tato po kramela ne vai yaso tu le Upega ile Loloto fa mo la tato fe lo ile vai yaso yo na tu atu ala so tu la ala so fora so maro no pesa ausa ia e o foi ka ko e for the break. Ja, dat is te veel il was zo'n toe atu. Ja, looi voetbal altijd toe po. Klami e mon nei Jamie wa auto ona nei so ko fa fengenge ya tuilangi mal to ona nei poni fonti fa soi foi mon nei Jamie Coples. Soi fo.